Inilah Kerandong. Lalu, terima kasih. Penonton tiang saq leq Praye, berembe cuace Praye, ujan apa ndeq? Aduh, Pak Zen, tetep nonton, Pak Zen, Pak Zen, Pak Zen. Gunung Peso niki semeton, lamun sebelah kiri, lamun leq layar HP sebelah kiri. Nah, sebelah kanan niki langan Adiluhung, saq Kerandong. Nah, awas, dan niki ujan unin dengan nuju Mataram. Satria LP Laila hebat dengan dia tao ngalih ujan juk Mataram. Kita Dalu Hadi Sosiawan niki leq Desa Lelede, tempatnya kantor Perda NTB, semeton tiang. Apanya Martin, terima kasih saq araq leq Kutub Utara. Ndeq lupaq, semeton tiang. Ini tulung, lamun bau share, leq share, leq grup-grup tie, adeq ndeq lelah lalo batur-batur boye lo leq YouTube nih, leq Facebook bahkan boye ndeq lelah. Satria LB, engke ie pade niki semeton. Cuma ie aran, taraqan, berisian MotoGP, sehingga ie sambut MotoGP, ampun teparan. Ampun teparanan. Berisian MotoGP, Lombok untuk menyambut. Pak Zen, ini toko tu. Pak Zen. Satria RB ndeq liku, semeton, napi ie ni teparan julukan ni, ie ni teparan taraqan Provinsi NTB. Perda NTB ngaraqan kene perisian MotoGP. Maksudnya perisian untuk menjaga. Woi, dia maju, maju. Rizka Pera, Upin Ipin Pera main, mangkin kita mendak Upin Ipin kita pasti main, namun halus dia di luar bae, araq oleh pirang jari. Liman Satria, nane main angin halus, pasti main. Oke, sawer. Wah, sawer niki. Pak Zen, ini kena polis nih, Pak Zen. Danies Cipleboy Lugu ni araq leq Desa Lelede, Kecamatan Kediri, tepatnya di kantor Perda NTB. Rizka Pareza, nane ceriq musuh, si musuh saq aran ambok-ambok kenang nggih. Ie pire kali kekuih Pak Zen ni, Zan, dia pilih-pilih ngalih. Nggih, pire kali tiang suruq niki lalu, ada di toko lete Pak Zen ni. Pire kali suruq ngalih, kuih-kuihan baru suruq ngalih. Pilih ngalih. Lelah masih sini aku lah, ilah. Pak Zen ngalih ni kene. Naik kuih, naik malik. Pak Zen, tokol lah tu. Pak Zen. Alah, lero bang kuih, Pak Zen ni, wah. Nah, ini baru, nah, mantap, bro. Ini wah, kata, nah. Saya rujak, kata, patok sekali. Tapak ni sepatu. Nah, ngerong nggih. Terima kasih semeton tiang jari. Nah, kurang seru partai ini semeton.